Bonjour La Réunion, bonjour l'océan Indien, bienvenue sur Kanal Austral et Piment TV dans l'émission Chante pou nou. Cette semaine, eh bien, nou resoi, comme d'habitude, trois chanteurs. Eh bien, cette semaine, nou néna Drains avèk in bon séga ke li sa shant pou nou. Ensuite, nou anshèn avèk Françoise Guimbert avèk in ti reggae ou séga, mi kroi. É apré, nou tèrmine avèk Lia, Lia Brick. É la, nou lé avèk Drains. Bonjour, Drains. Bonjour, Nila. Koman i lé ? Ah, la form. La form. Mèrsi Bondié, lé dbout, na la santé. Donk voilà. Ah, ben, sé sa le pli inportan, hein, la santé, konm ou di. Drains, ou la amenn in nouvèl album pou nou. Ah, mèm, mèm. É donk, su lalbum-la, nou néna plizièr tit. Mé nou rapèl ke sèt album-la, ou lé an solo. Oui, sé mon troizièm album solo, sa. Troizièm album solo. Voilà. Voilà. Ou la voulu marsh in pé tousèl, astèr ? Ben oui, ma fé pa mal de duo é de trio, pa mal de group. Oui, oui. É, ben, de tanzantan, i fo revnir in ti pé an solo pou gout in pé. Dakor, ok. É d'ayèr, an solo, sèt lé bien ladan avèk in morso, mi rogard in ti kou le tit, sé Koméraz Ménaz. Ma la antandi parl in ti pé morso-la, ma la vi in ti pé le klip su la télé, Kanal Austral, Piment TV. Rakont amoin in pé kosa ou rakont dan la, la. Ah, Koméraz Ménaz, sé tout in istoir, hein. Ouais. Ben, non, an fin de kont, ma voulu rakont kékshoz ki toush la vi de tout bann kréol tou lé zour, mé kékshoz ki fé rir é festif a la foi. Donk, ma éséy rasanm tousa é su in tèm, mi va dir in ti pé tabou, hein, puiske i toush in pé tout lé koup. É, mé mi voulé pa tonm dan la vilgarité. Donk, lété trè difisil de zoué in ti pé avèk lé mo, mé mi pans ke ma la arivé. Ou la réisi. Ou la réisi. Ma réisi, voilà. É pa mal de koup i rokoné azot dan morso-la, hein. Sé klèr, ben, i fé rir an plis. Kan ou ékout, ou di, ben, sé vré, sé de la vi de tou lé zour, hein. Voilà. Néna dé jan, i viv sa vréman. I di, je t'aime, chéri, mon doudou, mon lamour, sa moin i gingn pa rien. Mé i mont pa, i mont pa ke i èm. Non, mé apré, na plizièr manièr de montré, mé sé vré ke ben, le kalin, sé la manièr la pli, i voi le plis, anfin, voilà. É donk, ou la mèt ali an shanson, é ou la, an shanson, an mizik, é an mizik. É, Drains, lalbum, lé dan lé bak ? Oui, disponib partou. Lé disponib partou, si demoun la bezoin lanbians pou krazé, pou mélanzé. An plis, la su, ou néna plizièr tit, mi voi ke la su, ou néna 11 tit. Exactement. 11 tit, ke du séga ? Ke de séga, oui. Ke du séga, morso lanbians, koi. Morso lanbians, plis ou moin la ritmik, oui, i tourn dan la kadans d'anbians. Mé apré, sé vré ke lé tèm i shanj in ti pé. É sé koi le medley souvenir ? Ben, le medley souvenir i repran in ti pé tout sak moin la fé oparavan. Voilà, Madame, j'ai envie d'aller aux toilettes, lé sorti an 2005. É néna osi in ti boutèy le rom, mavé fé sorti an 2009. Atas Sintir avèk Sergio, Lanbians Kréol an 2012. Donk, ma fé in ti medley. Dakor. É laranzman lé super bien fé, hein, lé signé Alain Ramanisum. Ma u lokazion d'antann osi, oui. É i fé plézir, sirtou ke sé dé tit ke la plis ou moin marshé, kartoné, é ki revien. É donk, ou la voulu remèt ali kan mèm su le troizièm album. Voilà, in ti medley. In ti medley. Ben, super, sa. Konm in ti rougay. Voilà. É ben, vit fé, alé trapé, ashté CD-la, parske la su néna lanbians vréman avèk Drains. Bon, ben, ékout, fé pa atann anou plis ke sa. Défoul in ti kou morso-la pou nou, shant sa pou nou, alor. Korèk, super. Ok ? Ok, bon, alé, a tout de suit, alor. Alé. Koméraz Ménaz. I fé in ti bout tan ma pankor gingn bonbon mièl la. Madam i gingn somèy, èl i pous amoin su matla. Kafrine, shéri lamour, doudou la krèm, mi èm atoi. Apré in zourné léfor, moin la bezoin mon rékonfor. Moin la pas balié, ma nétoiy loto, oh, oh. Vésèl lé fé, manzé lé pré, marmay paré. Moin la pas balié, ma nétoiy loto, oh, oh. Konm zoué loto, aswar mi pé gingn le mago. Ma prépar touzour laspirine, kar mi koné mon tantine. Son vant i fé mal zordi, son tèt i fé mal domin. I di je t'aime chéri, sèlman mi gingn pa rien. Son vant i fé mal zordi, son tèt i fé mal domin. Yèr fatig fini, apré domin sra le mèm trin. Son vant i fé mal zordi, son tèt i fé mal domin. I di je t'aime chéri, sèlman mi gingn pa rien. Son vant i fé mal zordi, son tèt i fé mal domin. Yèr fatig fini, apré domin sra le mèm trin. vant fé mal zordi, son tèt i fé mal domin. Li di je t'aime chérie, sèlman mi gingn pa rien. Son vant fé mal zordi, son tèt i fé mal domin. Yèr fatig si li, apré domin sra le mèm trin. Son vant fé mal zordi, son tèt i fé mal domin. Li di je t'aime chérie, sèlman mi gingn pa rien. Son vant fé mal zordi, son tèt i fé mal domin. Yèr fatig si li, apré domin sra le mèm trin. Kafrine, Kafrine, in ti bout ki sèrv pou toi. Koté ou koné bien amoin ou. Non, mi tas pa di ki amoin la. Eh, koné kosa mi fé pou toi. Kafrine 2, mi èm atoi, je t'aime mon amour. Son vant fé mal zordi, son tèt i fé mal domin. Li di je t'aime chérie, sèlman mi gingn pa rien. Son vant fé mal zordi, son tèt i fé mal domin. Yèr fatig si li, apré domin sra le mèm trin. Son vant fé mal zordi, son tèt i fé mal domin. Li di je t'aime chérie, sèlman mi gingn pa rien. Son vant fé mal zordi, son tèt i fé mal domin. Yèr fatig si li, apré domin sra le mèm trin. Yèr fatig si li, apré domin sra le mèm trin. Yèr fatig si li, apré domin sra le mèm trin. Françoise Guimbert, di matant, di tantine Zaza, koman sa va ? Lé bon. Lé bon ? I pèt kat tour mèm. I pèt kat tour mèm alor. Ah ben, i fé plézir. Eh ben, la si mi oi ou pèt kat tour osi. Ah oui. Parske dési out dernié lalbom, eh bien, néna in tako, in tako, in tako morso. Oui. É néna 16 tit. Oui, é in bonpé kamarad dalon la ni fé in lantouraz Pintad la mizik. Ah bon ? Oui. Poukoi ou di in antouraz Pintad la mizik ? Eh ben, kan ou donn mayi dan la kour la, tout ti kou an mèm tan i vien manzé. I fé in bon lantouraz, ben, pou la mizik, ma fé parèy. Dakor. Mèm konm antouré d'ami, konm i fé la mizik. Ah oui, sa sé vré. Sé vré ke nou koné aou, é sa fé in ti moman, é sé vré ke ou lé bien antouré osi. Ou shoizi out bann zami osi, ou. Ah oui, lé shoizi, hein. Lé shoizi, hein. É donk, dési sèt albom-la, ou néna 16 tit. Nou rapèl ke sé out dernié lalbom. Dernié. É mi kroi ke ou lavé di amoin, ou néna apépré uit albom. Oui, oui, déza fé, avèk 45 tour, tousala, mé si nou azout dé kasèt kan lété la mod, ou rapèl, oui, oui, té tro jenn, ou. Donk, eh ben, la, nou lé antrin prépar dot albom pou lé jenn, pou moin, é... Dakor. É su sèt albom-la, ou néna koi ? Du séga, du reggae, du koi ? Tout. In pé tout. Moin, balad. Mi fé parti dé jan i di, kan lé bone, on la pran. Donk, reggae, mi èm, ma shant reggae, séga, mi èm, ma shant séga, maloya, mi èm, variété, parèy, voilà. Parèy, dakor. É la, zordi, kosa ou sa shanté pou nou ? Aparaman, ou sa fé le morso, i apèl Kisa lotèr. Oui, Kisa lotèr. Oui. Ma la voulu ékrir sa pou tout lé nouvo paran ki lès zot marmay in pé tro dan le shemin, hein. Marmay i trèn in ti pé tro dan le shemin, marmay i mank in ti pé lamour, i mank in pé, koman, rekonésans osi, hein. Oui. Parske moin ki travay avèk lé zanfan, mi pé dir aou ke marmay néna pou doné, hein. I sifi demann azot, i sifi di azot anon. Néna sèrtin paran, pétèt, lé pa asé atansioné avèk zot marmay. Préfèr voir marmay déor ke dan la kaz. Donk, mi di sèrtin, mi di pa tout lé paran, hein. Oui. Donk, ma na la shans rankont azot défoi dan le shemin, isi é la, dan mon péi. Donk, sé poukoi mi di, in zour, i fo mi ékri in afèr la-dsi. Dakor. Donk, é la, ma la di, kisa lotèr ? Si marmay lé dan le shemin, hein, si zot i devien, in mo ke mi èm pa, i di souvan délinkan, kisa lotèr ? Kisa lotèr ? Ben, moin, ma lavé poin momon, ma lavé poin papa, ben, mi asir aou, ma lavé domoun té vèy su moin. Dakor. Donk, si domoun i ékout bien out morso la, i va konèt kisa lotèr. Ah oui. Hein ? Ah, ou di lotèr, ah, moin, mi di lotèr. Lotèr, sa mèm. Voilà. Ok, ben, lé parèy, lotèr, lotèr, lé parèy. L2, kikiboriko. Ok. Bon, ben, matant, moin, mi abitié ékri aou matant par rèspé, ou koné, hein. Ah, sa i fé plézir. Moin, marmay, avoir in niès osi bèl k'èl, travayèz, fonsèz. Donk voilà, par rèspé, konm i di, hein, la fami la aprann aou avoir rèspé pou le proshin. Oui, bon pé. Eh ben, i fo touzour rèspé. É pi, konm di, pa tèlman de fami, konm domoun dan la kour. Nou lavé la shans konèt Kalbanon, in gran kour, lavé bonpé domoun ladan. É ladan, tout bann vié moun té donn anou pou alé. I sifi nou rogard, nou voi ke i fo dir bonzour mésyé, bien sûr, rèspèk mésyé la, rèspèk, parske li mèm li donn aou le rèspé, li mont aou le rèspé. Ouais. Donk, ma la u la shans de viv avèk sé jan la, é ben, mi pé pa èt otroman zordi. Eh ben oui, tout à fait. Bon, ben, matant, nou lès aou tout de suit shant se morso la pou nou, Kisa lotèr ? Avèk plézir. Ok, mèrsi bien. Ah, ou té san in afèr i fé mal. Di amoin kosa fo fé pou démayé. Talèr mi voi mi gingn pi siporté. Ah, ou té san in afèr i fé mal. Di amoin kosa fo fé pou démayé. Mi vé pa mon zanfan pèy po kasé. Dèk mi sort travay, mi rant dirèk dan la kaz. Tantine lé pa la, tantine parti bat karé. Mi gèt mon zanfan asiz dovan la télé. Dan mon kèr mi di, la pa konmsa. Papa i voi, i voi la vi pou zot. Aprann zot léson, aprann lav zasièt. In zour la télé i ranpli pa marmit. Ah, ou té san in afèr i fé mal. Di amoin kosa fo fé pou démayé. Talèr mi voi mi gingn pi siporté. Ah, ou té san in afèr i fé mal. Di amoin kosa fo fé pou démayé. Mi vé pa mon zanfan pèy po kasé. Mi gèt dan la kuizine, zasièt anpil dan lévié. Mi dékouv marmit, talèr mi voi mon portré. Linz pou repasé an ta dan in gran panié. Mi demann amoin kosa la manzé. Érèzman ma lé la, ma mèt in pé o fé. Ma lé pa kont li sa bat karé, mé i fo pa li oubli son fami. Ah, ou té san in afèr i fé mal. Di amoin kosa fo fé pou démayé. Talèr mi voi mi gingn pi siporté. Ah, ou té san in afèr i fé mal. Di amoin kosa fo fé pou démayé. Mi vé pa mon zanfan pèy po kasé. Koman ou vé marmay i grandi bien dan la vi, si la poin modèl, la poin repèr dovan li? Trouv pa drol, nana in pé gingn pi siporté. Préfèr viv déor avèk kamarad. Rant rienk le soir pou pa dormi déor. Pli tar, pli vilin, mové lasin, son kaz dan shemin, di amoin kisa lotèr. Ah, ou té san in afèr i fé mal. Di amoin kosa fo fé pou démayé. Talèr mi voi mi gingn pi siporté. Ah, ou té san in afèr i fé mal. Di amoin kosa fo fé pou démayé. Mi vé pa mon zanfan pèy po kasé. Voir koman marmay i trèn bonpé dan shemin. Lé pi konm lontan, i sa rod manzé lapin. Zordi la kaz i rosanm in boit zalimèt. Alor trouv pa drol si préfèr déor. Zot la pi la kour pou soign zanimo. Mi demann amoin, dan dé, troi zané, kosa mon zanfan i devien si la tèr, Bondié. Ah, ou té san in afèr i fé mal. Di amoin kosa fo fé pou démayé. Talèr mi voi mi gingn pi siporté. Ah, ou té san in afèr i fé mal. Di amoin kosa fo fé pou démayé. Mi vé pa mon zanfan pèy po kasé. Lia. Lia, Lia Brique. Bonjour. Bonjour. Comment ça va ? Ça va bien et toi ? Lé bien, lé bien, lé bien. Alor, i fé plézir d'avoir aou isi avèk nou, parske plizièr foi nou la éséy kontakt aou, nou la pran randévou, konm di banna, la fou dann fon shak foi. Oui, voilà, c'est ça. Mé i ariv, hein, c'est les imprévus de la vie, et puis voilà. Exactement. Mé zordi ou lé la. Ben voilà, i fé plézir osi amoin d'èt la parmi zot zordi. Ah ben, i fé plézir anou. Alor, Lia, ou néna in tit, oui, ke nou la antandi in ti pé dan lé radio partou. É se tit-la, i apèl Trahison. Trahison. Oui, voilà. É kosa i parl dan, èske sé in mésaz ke ou té vé lansé ? Ben, c'est un message que, en fait, c'est beaucoup de personnes qui passent là-dedans, que ce soit les filles ou les hommes aussi, ils peuvent être trompés dans des deux côtés. Et ben, c'est des gens que lété amoureux et trahis. Voilà, c'est ça. D'accord. Voilà. Bon, on va dire que c'est un petit peu de l'histoire de la vie de tous les jours. Voilà, i ariv malheureusement. Voilà, exactement. Malheureusement. É ou néna osi in duo sur l'album de Olivier Brique. Oui. É le tit, sé ? Sé ou mèm. Sé ou mèm. Voilà. D'accord. É donk, le morso Trahison, pétèt nou koné pa, parske ou èm bien fé anou surpriz. Voilà, bien. Pétèt ke pli tar, ki sé, nora in ti klip dési. Voilà, peut-être bien. On verra bien par la suite. Voilà. É sak lé bien avèk ou, sé ke ou pran out tan. Ou pran out tan pou fé in shanson, ou pran out tan pou fé in klip, mé kan i débark, alor la, tout le moun i rès la devan, é la pa pou di ke si i mèt sa dan in lanbians, tout demoun i lèv pa pou dansé, lé pa posib si demoun i lèv pa pou dansé sur in morso de Lia. Avec plaisir. Ben, voilà. Ben, mi voi isi andan, néna dé, troi pèrsone la. Épi néna osi out dansèz Ariane, oui, ke va akonpagn aou. É ben, nou va invit aèl de venir. Épi zot dé, ben, kraz in morso alor. Pas de souci. Bon, ma pa amenn ma jup zordi, mé si ma avé ma jup la, moin osi mi sa roul le séga avèk Ariane, ouais. T'auras l'occasion la prochaine fois. Ok. An plis, out ti morso la, lé super. Ah ben, merci beaucoup, c'est gentil. Hein ? É lé jan, é bien, sèt la anvi de savoir in ti pé plis listoir, ben, zot i ékout. Ékout bien. Voilà. Épi, ben, zot va voir ke na bonpé de pèrsone va retrouv azot ladan, malérèzman. Voilà, c'est un petit message à passer. Voilà. Ok, à tout de suite alors. À tout de suite. Chéri, dopi nou koné anou, moin mi té pans ke na rien va détrui anou. La distans la trayi aou, mé la pasians, sé moin lavé pou ou. Kan moin lété dan out bra, avan ou sava, moin té dan traka. Ou lavé di amoin ke ou revien, inkièt pa pou rien, soi-dizan ke ou la bezoin de moin. Tout sak demoun la di lé vré, mé zamé moin la ékouté. Kan moin la vi èk mon dé zié, sé la ke moin la été brizé. Moin mi té kroi ke ou té parfé, pou ou lamour lété ke in jwé. Té èm aou an réalité, avèk ou mi té pans pou létèrnité. Sak demoun la di lé vré, mé zamé moin la ékouté. Kan moin la vi èk mon dé zié, sé la ke moin la été brizé. Moin mi té kroi ke ou té parfé. Kan moin lété dan out bra, avan ou sava, moin té dan traka. Ou lavé di amoin ke ou revien, inkièt pa pou rien, swadizan ke ou la bezoin de moin. Tout sak demoun la di lé vré, mé zamé moin la ékouté. Kan moin la vi èk mon dé zié, sé la ke moin la été brizé. Moin mi té kroi ke ou té parfé, pou ou lamour lété ke in zé. Mi té èm aou an réalité, avèk ou mi té pans pou létèrnité. Sak demoun la di lé vré, mé zamé moin la ékouté. Kan moin la vi èk mon dé zié, sé la ke moin la été brizé. Moin mi té kroi ke ou té parfé, pou ou lamour lété ke in zé. Mi té èm aou an réalité, avèk ou mi té pans pou létèrnité. Tout sak demoun la di lé vré, mé zamé moin la ékouté. Kan moin la vi èk mon dé zié, sé la ke moin la été. Et voilà, nou remèrsi bokou Françoise Guimbert, Draïs, Lia d'avoir participé à l'émission Chante pou nou. É si zot la anvi de fèr kom tout sé shantèr, ébin, zot i fé le 06 92 65 33 16 é nou pran in randévou. Épi, bin, mèm si zot néna in album, plizièr album, in klip ou pa ditou, ébin, zot i pé fèr kom tout le moun, zot i pé vnir shanté dan lémisyon Chante pou nou. Voilà, l'émission se termine et nous nous dit à nous à bientôt sur Kanal Austral et sur Piment TV.